Ekiombe kia Amref ritkoria rero nigo bakorege ikaro n'abobisa bobochenu korwase chi sub county kia Ndaimeye county ya Kisii gati yabo bo machoge chache bo machoge burabu bonchari egati echinde eriyo korigereria nabo igo kubeke merobere obunana kie chanjo ya COVID-19 era chikogendera kwenanwa ase abananchi chinga kie choni ge kiombe kyo igo kiabage kwenana chi gloves go chia senya getari ya Kisii teaching and referral egenta batenene benya getari eyo bago kera na watana ni ogego chiako bakonya ase okubaroroberia chinga kicho bokoreri bwabo muri keito Sara Nyaranki ntita noroboti urwaso buime aba obisa babochenu bali bakora omoroberi obwokorwe chanjo ya COVID-19 korwa chi sub county kianda ime county ya Kisii niko baumerana ase nyagitari nene ya Kisii teaching and referral hospital eliokorigereria na kobeka emeroberi bene igoro yokorigereria ekerengo kiganeirie asumo barobwa abantu bakonyora echanjo omoroberi oyo nigo chagetigwe omotenyo gatano na gatatu omwaka oyo oyogenderete goika bono oyogosirwa nekiombe kia Amref nseyeli abuli lya Africa CDC kubwaterana na serikali ya kaunti ya Kisii ne wizara yobochenu Christine Momanyi nomoteneri bwe chanjo e kaunti ya Kisii twabata babise kuri sub county tere sub county ababisa bane na into abe county ntwalenga ngababisa sabaiga bono twalenga abantu bagochikorenchi yange abantu amisini igo tware gukwanira iguru ye chia outreach twabeire supported na Amref Health Africa ko gotwara chia outreach echo esto chanja abantu baito against COVID-19 twagamba mangana itwarangana imbara inga twachanchire lakini tonyanga challenge sinchiro oro chinyinge na challenge chigo chire mono kurwa se community okonyora kero kende community tayari chinga kiecho nige kiombe kia Amref kia watokobokonyi wechi gloves ase serikali ya kaunti ya Kisii chichareganigwa no director bobochenu Dr. Richard Onkwale na Dr. Geoffrey Otomu. We are here at the county health headquarters receiving some PPEs from our great partner Amref Health Africa. We really appreciate this collaboration we have been having with them. They have really tokonya se ebi 5 bato ile gloves ibigo chakutumika n'abanyekitari baito asinyekitari ase okugendera kwa abarwaire baito service yo kubagwena our partners bonse bari muri sikogari injuto bwaterana ase county especially now with yo bugambyo boyo bwa egabana ya itomogeni elinde togendera ko increase ogokoria bwa health. Joram Onditi nkurwa sekiombe kia Amref oyolenge naya guchesa bamenyi be county ya Kisii ta chi gloves 70,000 ejion nabatebanga abantu 35 chirifu bara konya ke gwetera se 5 iga ya gloves yo korwa se mo siriko itomo no kwa Africa CDC wetania abamenyi chiriwe merongene banyorire chanjo ya COVID-19 koruoko bwatano kuo gochakigwa korwaga bakabono iga abantu babere vaccinated babere about chirigwa musini babere vaccinated through that partnership omwelioye niga bamenyi basemigo wesokia na konyora echanjo eliogwetanga konyore binyinyi bya COVID-19 wensi otarabe tukabanyorire nabo kumuita lakini ese bali babetiru chi vaccine ekera babonyorire mbwango bakugwena ande mbuli kuba bwamo igo kumuranje una abana baino twabasoroire injito bwaterane asoko bugori chi vaccine intaba muigwete ringaneri twabasoroire gaki munyare gocha se bitwe kora mukoga no watori na chanjo munyare. Sara Nyarangi ontita Ndizi TV.